Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijjar hóbor gán mazé onorare Gazzar edde ar Iranor edde Amerikar nuclear or babote hóbor ókkol hoiyum. Aijjar hóbor gán beci important bái. Kiyólla Amerikar edde ar Iranor babote beci nuclear or babote beci onorattú kúci lagilla hóbor aiccé montu tolla. Ahér foijjonto hámaká sai. Toi bái, yar agottú onorare ekkán hotá hoidde, onora ze sóbi dekóra video bólle hailla banai de video. Toi bái, onora video beci saiyó, toi video gán hámaká zaiyóre abar saiyó, kiyólla hoilé bái, India edde Pakistanor hálot ehón beci hóraf óiye, terrorist attack ibá ónor zoriya ze ammá 26 zonor uore manúic mara giyé Kashmiror mazé. India area occupation Kashmir ziyán asé bái, yíanor mazé toi fura ze manúic mara giyé bekkún Pakistanor uore tuli di félaiye. Ar ze honó thaimor mazé duni dece hámla gorit fare mamala híndilla hór tara óiye goi. Toi onora video ibá ze hailla banai félaiye ze ibá bekkún zai saiba, sailé onora buzi fariba, no sóde un hámaká zai saiba. Toi bái, itará duni decor mamala mazé bái, zibá Iran asé bái, Iranor zibá foreign minister asé bái, Amerika, sorry, Pakistan foreign minister loi kol maijje, kol gori hotá ókkol hoi, mane Iranor torfóttu hoi, tuáñra duni dece zibá ki hoijjó ibá, mane ki añí Iranor mane mazóttu tíyaiyóre ki goijjum, ham gori zaiyum, tuáñra razi robbot óile tuáñra tension zibá or ibáre homaibolla bóli kucíc goijjum, en hoiyóre offer goijjé bái Iranor torfóttu. Zibá mamala ókkol hálot beci hóraf óiye de yían deki Iranor torfóttu ibá offer goijjé, mane tuáñra duni decor mazé mane ki goijjum, endilla tension homai dibolla bóli ki negotiation mane deal gorai dim en hoiyóre tuáñrar offer goijjé Iranor torfóttu tará duni decor bái. Toi bái, nai onorare yá Gazzar iín ar Iranor nuclear babote hóbor ziín asé iín hoiyum bái. Toi Israelor torfóttu hámla to lattat gorat asé bái. Israelor torfóttu aijja yó hámla goijjé, ekku hámlar mazé bái Israel hámla goijjé de refugee camp or uore. Toi hámla gorór zoriya ekku hámlar mazé ebbe homor mazé bóle bái tin zon loti manúic mara giyé. Toi endilla aró beca beci manúic gáil óiye en hoiyóre report or mazé hoiyé bái. Israelor torfóttu lattat mazé hámla goijjé ar refugee camp bái, refugee camp or uore hámla goijjé hoilé bái onora báfo hondilla mamala hálot hondilla óibo. Toi tolla bái ehón Gazzar manúic ziín ókkol asé gura gura théng ókkol bandi bandi endilla añára zendilla telfal bandi táki bái camp or mazé endilla gori gori tákibo. Toi endilla gori to táki no fare tará, tará aró cónor duror mazé ottukkán diya di táki. Endilla mazé hámla gorer mane bái Israelor torfóttu endilla gar guddai gorí endilla e zagar mazé hono Hamas no tákibo, tará hoi fari bade hámla gorer mane tará gar guddai gorí Musolman de yíanolla bóli hámla gorer de bái. Toi bái yían bade de arekkán zagar mazé hámla goijjé, zaga yían óilde en zaga de, hélle school, mane public manúic ókkol zun asé, endilla zetót gór bari báñgi félai, nelai di félai, tará hoçé tákibo. Toi ze sorkaror school ókkol asé, UN or, endilla school ot zai táki onora só report mazé hoódde, Al Jazeera report bái. Toi endilla school or mazé táki endilla ek family r manúic asé, endilla aró oinno family r manúic ókkol asé, kintu aró endilla Israelor torfóttu hámla goijjé, ekku hámlar mazé school or uore hámla goijjé, hámla gorónor zoriya school or mazé endilla manúic asíl, ér bútore 10 zon loti manúic mara giyé, zer bútore fuain, gura fuain mara giyé, fuain, mane 10 zon mara giyé de, gura fuain mara giyé. Toi Israelor torfóttu endilla school abar, UN or school, UN or school or mazé ziín manúic ókkole sahara loibolla bóli mane goillé gór bari nai, tará school or bútore zai tákibolla bóli zaga loiyé, endilla school or uore hámla gorónor zoriya 10 zon manúic mara giyé, zer 10 zon mara giyé, ér bútore gura fuain mara giyé, en hoiyóre report or mazé hoiyé bái. Toi bái, nai onora yá ziín hoiyum Iranor nuclear babote ziín asé, onora só report or mazé hoódde Israeli report. Toi Iranor de Amerikar babote hotá bái ziín duibar zibá soillé yá program duibar, ekbar Omanot ar ekbar Italy mazé soillé, dunuwa beci bála soillé bái. Toi bála sonor zoriya tará areggúa ódde meeting goríbo, tesara meeting goríbo ódde, ódde ibá yó report mutabek onorare añí yá hoilam, ódde Omanot goríbo en hoil, kintu yá aró saf ói giyé, Omanot goríbo en hoil aró report ókkol lok fa giyé. Toi bái, hotá beci bála cúndor soler, toi cúndor biyan ze hotá soler Amerika loi Iran loi, yíanor zoriya zibá ki asé bái, Israelor Prime Minister asé, tar fet bilkul bici ói giyé, kiyólla hoilé íte sail de Donald Trump ore biraiyóre Iranor uore hámla gorí dibolla bóli beca beci kucíc goijjé, kintu ítar kucíc, Israelor kucíc bilkul nakam óiye bái. Donald Trump e bilkul mana goijjé, buijjó né bái, hotá soler de thaimor mazé endilla hono hámla gorá no zaibo en hoiyóre bái. Toi bái, yar yattu ekkán sobse dhoóñr report saiba onora só. Toi bái, Donald Trump or torfóttu nizor gale hoiyé de report bái, onora só, Donald Trump e nize baze hoódde, zibá Iranor supreme leader asé bái, onora eçé hoto dekór alamat na. E Iranor supreme leader zibá asé, íbar loi añí, íbaye ezazot de óile mane ki gorí fari añí? Openly añí íbar loi dola óiyum en hoódde direct. Añí íbar loi mane íballa bóli doroza kúla, íballa añí mane ki goríba, dola óibolla bóli ore doroza bilkul kúla. En hoiyóre bái Donald Trump or torfóttu, Donald Trump e hoódde bái Iranor supreme leader loi ore mane milibálla bóli doroza bilkul kúla en hoiyóre hoódde. Añár loi ore mane añí ítara loi mili, ítara añár loi mili doroza bilkul kúla. Iranor supreme leader loi bái. Beci dhoóñr hotá tolla hoódde bái. Mozbut gorí tákile fottí ekzone dhora zaibo goi. Mozbut gorí táki onnán beci zoruri. Toi bái, ótolla bóli ore, toi onora só ze Donald Trump e supreme leader loi milibálla bóli zodi bái ki goródde óile, toiyar ódde óile, e Donald Trump e bái Iranor uore hámla keéngorí goríbo? Iranor uore hámla hotá hoódde thaimot nogoríbo de nogoríbo. Kintu bái, ehón Israelor fura fur toiyari gorí félaiye, sáf gorí mane toiyari goijjé Israelor mazé ehón bekkún toiyari. Sirif Donald Trump zodi ehón hoódde óile tui hámla gor, tor sáñt diyum añí, en hoódde óile ehón Iranor mazé hámla hámaha gorí dibo Israelor torfóttu bái, endilla toiyari. Kiyólla? Donald Trump e nizor gale ki hoiyé de faro né? Nizor gale hoiyé de Netanyahuye añáre ki goittó saádde? Mani illa Iranor uore hámla goríyore jongor mazé añáre yó thainto saádde. Añí bilkúl hámla nogoijjúm Iranor uore, bilkúl jong nogoijjúm, hámla nogoijjúm Iranor opposite, Iranor nuclear site en gorí bilkúl nizor gale mana goijjé bái Netanyahure, bilkúl nogoijjúm. Kintu hoiyé abar, mani hotá hoódde zibá asé ya, nuclear deal or babote hotá hoóir, íba soledde thaimor mazé. Íba soliyó zodi hotá mesal duni decór bútore, Iran edde ar Amerikar bútore hotá cúndor gorí no bone dóile, yá bade mane hámla goríbolla bóli añáttu, tottú huá no foribó añáre. Hone hoódde, Donald Trump e Netanyahure hoódde hámla goríbolla bóli tottú añáre huá no foribó. Ehón añár thaimor mazé añí goijjúm, hoótte añár thaim. Zeéñtte Iranor nuclear deal or babote zibá hotá hoór, íba zodi cúndor gorí no soler dóile, no bone dóile, yá bade hámla añí Donald Trump e nize bade goijjúm. Mane hámla íbare añí Donald Trump e nize bade leak goijjúm. Añí zindila zindila hoi, endila endila hámla íbare añí leak goijjúm, en gorí Donald Trump or torfóttu Netanyahure juab diyé. Kintu ki hoiyé? Ehón añí bilkúl hámla nogoijjúm hotá hoódde thaimor mazé. Kintu Netanyahuye saádde hotá nohoiyóre ehón hámla gorouk. Kiyólla hoilé bái hotá hoódde óile deal asóle endilla kamiyab ódde óile deal, duni decór deal zibá asé hotá soler ehón. Buijjó né bái? Íba zodi kamiyab ódde óile kintu Donald Trump or torfóttu bilkúl Iranor uore hámla nogoríbo bái. Ótolla bóli Netanyahu zibá asé ehón beci dhorar. Netanyahu saádde fura Middle East or mazé házir Arob decór uore fura fur ki ói zagói, jong ki zagói bái, serai zagói. Íte saádde. Íte jong zodi serai di faijje dóile Amerikaye tará basai táibo, Yurop dece tará basai táibo, te bade Raza Hamod táibo, bade endilla agagora oino, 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 oino zolibo. Tar ham óilde sirif eddur. Kintu Donald Trump e buijjé tar hamore, tolla Donald Trump e beci cúndor gorí hamore gorí zar bái. Tobe Iranor uore hámla goitté hámaka dhorai foribó. Kiyólla hoilé illa sine hone, Amerikaye sine. Ehón Netanyahuye sine Iranore, illa Israele yó sine. Iran hoddúr mozbut de yián Amerikaye hoi fare, Israele hoi fare. Amerikaye hoi fare de tolla to hámla nogorer. Israele hoi fari bade kiyólla goittó sar. Israele hoi fari bade goittó sar de kiyólla fare na bái. Israele zodi hámla gorí dóile Iranor uore, te hámla gorí dóile Amerikaye ar Yurop dece basaibolla añáre fisóttu one aibó. En hoiyóre hámla gorí dibolla bóli kucíc gorer de, buijjó né bái? Sirif mani ehór hotá. En hoiyóre mani hámla gorí di, illa Donald Trump zodi ki goré dóile hámla goittó bana galottú eddók nelaiyé hámla gorí di félaibo bái. Kiyólla Donald Trump basaibolla aibó de, mani eçé hátiyar loiyóre Yurop dec ókkol aibó. Tobe ehón Donald Trump e bilkúl jongor mazé jong goríbolla ki nai híte razi nai, ehón bilkúl íte nosá jongore. Ótolla íte bilkúl sáñt noder, bilkúl hámla goríbolla bóli bilkúl ejazot noder hare, Israelore. Bilkúl hámla goríbolla ejazot noder. Tobe añí onoráre hoiddúa, mani Omanor mazé óibo hoiddúa, tobe onorá só, zibá Iranor ki asé, foreign minister asé, ibá loi Omanor foreign minister asé, zibá tará mocora ókkol gorér, mani hálot, kibábe mani ki goríbo, mocora goríbo, keéngorí abar third zibá asé hotá hoibó, tin lombor, buijjó né bái, foila first, second, third, mane bái, foila kiyá duwa, duibar hotá hoi félaiye, mocora gorí félaiye, dunuwa cúndor gorí soille, te zibá tin lombor soler dua. Te ibár babote to Omanor mazé zibá ki asé, Iranor foreign minister asé, ibá mani mocora ókkol gorér Oman loi kibábe hotá hoó za de, zibá endilla duibar hoi félaiye, endilla gorí kibábe cúndor gorí hotá hoó za, keéngorí kamiyab óibo, inor babote mocora ókkol gorér Iran loire, Oman loire. Tobe iniyan to arekkán jinis sáf gorí buzá giyé de honnán, endilla óile zibá third hotá solibo, tin lombor hotá solibo, íba yó hoçé solibo de yián, endilla Omanot solibo de yián, yián to aró cúndor gorí buzá giyé. Toi bái, arekkán report onorá ziyán dekór, Israeli report, yián óilde 24 tarikká report bái. Onorá yián kiyólla muúntu ainní hoilé bái, bicéc maincé Israelor mazé endilla zibá oin dóijje bái, beca beci dhoóñr oin dóijje, zibá 20 gónta foijjonto zoille oin ibá. Tobe 20 gónta zibá zoille ibár kintu 20 góntar bútore Israel torfóttu kontrol gorí félaiye zendilla bái, ibá honikka hámla goríyore oin dóijje de no. Ibá óilde endilla mousom hóraf ónor zoriya, endilla goromor zoriya oin dóijje, zendilla Amerikar mazé dóijje, endilla Japanor mazé dóijje, South Korear mazé dóijje, onorá to hoi faro dekkó, tobe Amerikar uggwá hottór oin de yián. Toi bái, endilla oin Israelor mazé dóijje de ibá honó hámlar zoriya no, toi ibá yián deri óile añí onorá aijja yián hoidde kiyólla hoilé bái, beci manúic confuse ot asé. Ibá loire hámla gorí no zoriya oin dóijje, folane folane hámla goijje, dosane hámla goijje, confuse, mani misá mani endilla, mani no, hóbor noiya hóbor endilla fúniyore endilla mani tará buzí no fare. Ótolla onorár muúntu ainní de yián óilde honikka hámla goijje de yián óilde decór mazé endilla to mani mousom hóraf ónor zoriya dóijje. Toi zin 20 góntar bútore kontrol gorí félaiye endilla beca beci fighter jet endilla ki ókkol fire manúic ókkol ar endilla plane ókkol loire sóuwan endilla tolottu aró leikké mani endilla gorí gorí ki goijje tará torfóttu cúndor gorí ki gorí félaiye. Endilla 20 góntar bútore oinore kontrol gorí félaiye, en hoiyóre hoiyé. Ar bái, onoráre hoiddúa, ibá óilde mousom hóraf ónor zoriya, óilde honó decór hámlar zoriya no bái. Buijjó niya? Toi ibá óile beci maincé yián mis goi hotá yián buzí no farer. Hontú dóijje hámla goron zoriya dóijje de falan gorí ro, ótolla onorare yián buzái dibolla kucíc goijjí. Toi onorare hoidde video uba ekka Kashmir uba ekka hámaka saiba, ze amma attack goijje onorare hoi ba hámaka saiba, onora buzí fariba, mane fura detail loi hoi. Toi iba aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi iba onora cúndor buzí faijjó buli acá gorí. Toi iba fottek bái ze zetará mane share gorí support gorí zaiba. Toi iba onora support gorí de yián dahá zar fottek báiye. Toi bec gom gorí comment gorí hoi zaiba. Toi añí fura fura acá gorí de onora hámaka cúndor support gorí zaiba de yiánore.